Namai âne anui herasam, hekî kansambe ze armor of God, Hera gu hereipuâ kacheube lam ge anui hekî gu lei. Kane, peleine hekî ra zene anui hekî mei kam lakbe ziegene, kat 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 ze anui hekî keu gu lei. Namai railangbe anui hekî rabe ziegene, the belt of truth, kanzeibe gu mikia kak kacheube lam ge anui hekî nsam gu lei. Anui ne hekî keu rabe ze, the belt of truth, kanzeibe gu mikia kak, the breastplate of righteousness, katelingbe gu migachop, shoes of gospel and of peace, hegei tenaibe gospel gu pichup, zai shield of faith, keneibe gu hinggei, zai helmet of salvation, ringbam gu peichup, zai sword of the Spirit, herui gu heke, kacheube seruk aize anui hekî wang gu lei. Namai railangbe hekî rabe zene, belt of truth, kanzeibe gu mikia kak kacheube lam ge anui hekî ra de lei. Kedeiperei kechuabe ne puiting bambe ruage, anui sap ntip lu rabe aize, sap mi lu rabe aize, anui hangge kannangbe, kakesangbe Hera ne anui du alarm pei ze rang bambe kat de lei kacheube ze raitube anui chi ke lei. Ephesi perok 6 gu pedum 14 gene acheu rang lei, Stand, therefore, chidaze nangnui sap le lau, having girded your waist with truth, kanzeibe ne nang kia kak tew lu ze, having put on the breastplate of righteousness, chizane next gene rang u, ane kanzeibe ne mikia kak tew lu ze, nangnui sap lu lau, seu lei. Sap lau ze, sap sang sap lau seu mak lei. Kane nrakhak ze nting tei ze, kanzeibe zene nang kia kak chang ze sap lu lau kacheube rang lei. Aige Paul ne rangbe zane, herui gu herei, spiritual warfare, herui gu herei anui tewbe ge sap mi lu rabe hangge anui du rang lei. Mâ kedadabe ramme anui du rangkeu makbe suage, mi ga chup lei, mi pei chup lei, mi pi chup lei, kedadabe ramme, hekie leibe ramme rangkeu makbe suage, mikia kak kak mi lau seu ze rang lei. Mikia kak kak mi ra hang rangbe kacheube ze keraibe ting Romme gu chipaî ne herei tew ra hang tat lu ge, zai chipaî ne herei tew ra hang tat lu, pekia kak, pekia kak ge pe gu hekie pung rabe du la da, hedui pung rabe du la da, zai pekia kak ze kak kai mi zai bampaupeu ze pe dage confident du la de lei. Mikia kak kak mi makbe, heube ge hekie le nzu tat tu, hedui pung le nzu tat ku, zai mikia kak ge mâ leine guak kai rat kai lu ze, zai mikia kak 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 mibe zene miranchi gu chang kau lei. Aseube dege railangbe, mikia kak kak mi mâ na mâ dabe tew du labe ziegene railangbe mention tewbe aize, mikia kak, belt of truth, kanzeibe gu mikia kak ze kak mi rai lau seu ze rang ai de lei. Namai anui lungbe kedeirei ane, ziemmena ramme ze, I ne kaningbe kanzeibe, nang ne kaningbe kanzeibe nai nzua mak kau lei, cham kau lei, aseu kau, kaketeibe tak ze. I ne ningbe ze kanzeibe de lei, I ne ningpatbe ze kanzeibe lau de lei, kacheube miramme ne kanzeibe rangbeibe du lu nei makbe. Haimena nnum tew bam daze nzei bei lau de lei, kacheube nnum maibe du kat la rei. Zai Bible ne rang ramme, suikam bam ma lu du milung sui gene kanzeibe chika lu ze tew bam de na dau de lei, heube du la rei lei. Zai chipau rei mak ge, kedeiperei ge kapat bambe gu situation, condition, circumstances nai kanzeibe lei ze, mai nzei bampeu lei ze, mâ ge pethâu sia katpat dai na chi du ngkui dai rei kacheube nnum tewbe kat la rei lei. Kanzeibe du chui leine ge nzei kam mak lei, kacheube ziemmena lungsui ge bam de. Zai nzi mai nzei mak bam lei, mai nzei dai, mai nzeibe lei nchunai nang kui dai seube gu kanumbe du la mak rei lei. Ai de lei, kedeiperei perplexity, kateguakbe, ziemmena dage ai de leibe sap kai chi lak tibe, kakebuakbe. Chipau zene anui le kedeiperei lungbe dage Christian tew bam lu le ze nang chu du achu du duai la rei lei. Chipau lungsui ze anai lungsui ge du pa la rei de lei. Chibe ziegene apau ramme ze anai nggi ngam ra sap lu ra hang ziegene Paul ne kanzeibe gu mikia kak kak kai ra, ze herasam kanzeibe ne mikia kak tew rai nde ra, tew ntip kai rai nde ra, confident pei rai nde ra, kacheube ze anui du kete de lei. Jisu ne rangbe sam kat, John 14 gu pedum 6 ge, I ze mpui samsang zai keringbe lei seu lei. A dagene keringbe ngaudaupui kau de lei, ngau leu de lei kacheube rang mak lei, possibility rang mak lei, kane ai de lei ze Jisu ne rang ai lei. Chi ai de leibe ze anui gu tew ra, ai de leibe ge nnum mai ra, ai de leibe ge ngeu ra, kacheube ze namai anui kanzeibe gu samsang tewbe gu mikia kak kak kai ra kacheube ze chipau du rang de lei. Ne Jisu ne kakellumbe luage, nang gu kanzeibe zene penui du tew nchi gai lau, kesang chi gai lau. Your word is truth. Pelama nang samme ne ka'nzei daseu, zeu ze John 17 gu pedum 17 ge, Jisu ne kakellumbe ge seu kellum lei. Chize anui du ka'nzeibe gene mikiak kak tew ai ze, anui du meran pei ’nchia rai nda ra hang kaseube ze ka'nnangbe ziegene, Jisu ne ’nsang du aigum ze anui hang kakellum de lei. Zai ka'nzeibe zane anai lung ne ka'nningbe gene ning pat kau mak lei. Ka'nzeibe ne haimena ne ’nzei lau de lei, seu ze haimena ne hezuabeibe ziegene du ’nzei sua kau ma. Zai social media ge, haimena ne YouTube ge, Facebook ge, kukau ge kaibeibe ziegene du ’nzei sua kau ma. Kane ka'nzeibe zane Hera dagene wang lei. Hera dagene runne ka'nzeibe zane wang lei kaseube ze anui chî gai ra, chî gai lu ze chi ze ’nnum mai ra. Chipau ze de lei, ka'nzeibe gu mikiak kakaibe kaseube ze. Ka'nzeibe gu mikiak kakaibe kaseube ze samsang tew ze lung bam kau. Ka'nzeibe tew ze lung kau. Chipau ringting tewbe du ze ka'nzeibe gu mikiak kakaibe kau de lei. Kane chize, I â ne samsang lei, meram du chua mak lei, ki mak lei, kia mak lei kaseube ne ’ntatui de mak ge, Hera sam gu ka'nzeibe pi lu gua lu du rang lei. Helung ka'nchibe, lungsangtewbe, kamesingbe, ka'ntiabe, aipau ramme de lei. Bible gu ka'nzeibe ze anui chikam bam lau bui lei. Kane lungsangtew makbe ringting lung bam dau bui lei. Bible pau lu ze heraki wang bam lu bui. Kane Bible pau lu le du hera sa bam dau bui lei, ziemmena tak. Hera sam â pau bam, kane ngau makbe ge pa du hemui a tâtew bam, aseu bam dau bui lei. Bible gu ka'nzeibe ze sap ra lei ze sa bam leu se du, pa ngau makbe ge pe gu character unsound, doctrinal, pa lei ze tat bam lau bui lei. Aipau ramme ze tew mak ra, ka'nzeibe aize anui puâ ni kat tew ze kai ’nde ra, kaseube de lei ni. Ka'nzeibe gu mikiak kak tew kakai ’nde ra. Ka'nzeibe zene kakai mak na ’nzu tat ku da, kakai mak na pangam lak ka, kakai mak na mâ du gua kai da du lak ka, heke du kai du lak ka, mâ du kai da du lak ka. Kakai rai mak na daulakbe bambe ziegene mikiak kak tew ze kakai ra de lei. Ka'nzeibe ge ’nnum tew gaibe, ka'nzeibe ze chî gaibe, ka'nzeibe sabe, zai ka'nzeibe telung lung gaibe, aize de lei ka'nnangbe ze. Zai ai ka'nzeibe ze herei tew ra hangge pe pî bang, kakedabe ge pe pî bang dimchube kat de lei. Ai ka'nzeibe ga de lei na, ka'nzeibe gu mikiak kakai mak tina, anai herei tew ra hang tatpat dau lak ke lei. Ketew laube ze heke du pung a dau lak ka, dui du pung a dau lak ka, bam du pung a dau lak ka, gimi chi du pung a dau lak ka. ’Nzeu hua, ’nzeu hua ka tu de lei, gua kai ra bam ga dau sui. Mikiak kak kene gua kai kau dau sui chi pelane ze. Chibe ziegene herei tew ra hang kakedabe ge, railangbe gu puâ mi puâ ni kai rabe ze ai la leu de lei. Ephesi 6 gu 12 gene rang gum ze, anui â ne hemeipum du ’nggi ze kahegeibe kau mak lei. Ngau makbe du ka'nggi kau lei ze rang lei. Herui gu hereitewme lei, anui â ne. Zai anui gu herei kenet, anui du ka'nggibe dilangbe zane kau laube ze, kechuabe ze anui du ka'nggibe chang de lei. Aseube dega, ’nzeibe ge ’nzei makbe kai teri lu ze michu chua ngau da dega, ka'nzeibe ze anai chî lu, ’nnum mai lu, ka'nzeibe tew la leu rai ra nang di de lei ni. Aine ka'nzeibe gu mikiak karai lu lau seu ze rang de lei. Kechuabe ze ’ndaigene wang se, Satan dagene wang gu da. Pelama Satan â zina du ka'nzeibe ge hera kai teri lu zina du chua kau. Aseube dega ’nzei mei za seu ra hangge ning pat ti ti kau. Dege anui lei kau ai di di kau. ’Nzei lau de leibe ne. Chigum ze kedeiperei ziemmena du ’ndam gap kaibe ge, Eve du Satan ne duaibe mai lei ze same trick chua de lei. Ka'nzeibe chî mi mak pei sui Eve ne. Chî mi mak pei dege Satan ze chua lu bui a chua lu da lei. Namai anai lei ze ka'nzeibe mikiak kak ze kakai mi lu ma la leu za. Satan ne Eve du chua lu gum ze anai du lei chua seu ku lai tau kau. Ka'nzeibe ze ’nnum mai ma la leu na. Chi sang chibe du dau la rei, ’nnum mai ra, ’nnum maibe rune du dau la rei. Ka'nzeibe gene lung la leu ra. Aseu dizai chua dau lak ti gu lei. Chibe ziegene kechuabe ze herei dibe lei, herui gu herei dibe lei. Kechuabe rei dui ra, ka'nzeibe, herasam chi gaibe, ’nnum gaibe, lung gaibe gene mak ga dui la lei. Chi ka'nzeibe, ’nnum mai, lu ai, tei ai, lung gaibe du ze, ka'nzeibe gu mikiak kakakbe, seu ze, herui sie hangge, kedeiperei gu herei kenet, herei sipai hangge, herei puâ kai rabe hanggene, Paul ne tei ’nda gai ze rang ai de lei. Chine namai anui aipau gu herei tew bambe luage, question, mi karune michu ’nneu ai rabe sam bam kat zene, I ’nda kau lu nei lau, aseu rabe kelei. Hera a dagene ne kau lu nei lau, aseube ze ’nneu kelei, namai. Zina kieme I du sa mak ze, pe hinsangne I ne kau lu nei si za, I a hang de kau kanang mei seube ning tat ti, ning tat ti, kelum bei ne le mi hang lu neibe, pia, kelum du kelum la leu lei. Kane Hera ne a dagene ne kau lu nei mei heba, ning ai lu, Hera nang a dagene kau lu nei lau, lu lu lau. Lu neibe I pei rabe ze ’nda kau lau rang ai lau, seube anui kelum ka'nchak kau. Heime dege anui lei ze, herui phui lam bi de lei, mirang ga bi de lei, kaseube ze, chika de lei. Chidaze chize anui maube chui ze tewsua bam ta di ze namai ane, I ’ngkau lu nei lau ba, anai chi kam la de lei kane, Hera suage kakellumbe luage, Hera nang a dagene ne kau lu neibe la lau. I nang hang de kau tew dau wibe la lau kaseube anui lei ze, neu ze kellum lei kellum pie ke lei. Pelama, herui gu hereitewbe, aize. Hera ne lu neibe tew mak tina, anai kaningbe tew ta na, anai du duai kau rabe, anai du herei dui ’nrabe, seukelabe bam lei. Anai kaning ba kedeiperei gu bei da ze. Chi ka'nzeibe, mekia kak tew rabe ka'nzeibe zene, anui du kechuabe gene ’nripat kai gu lei. Pa ’ndage Jisu Satan ne pechu duai de lei. Satan ne chipau mai ge Hera sam kuaipat lei. Chigum ze, namai nang chu achu duaibe lei ze, Hera sam kuaipat lu ze duai bam lu bui lei. Chine Hera sam kuaibe leine, Hera sam teichube leine, Hera herui ka'nchibe ne rang dei seu du la lei. Anai ne Bible kuaichu lu piebe ge mak tina, chize du anai chi ke lei. Hera ki ’mphung ge teihang lu ze Satan ne rang lei, Matthew 4 gu 6 ge acheu rang lei, nang Hera na lei dezai ane, nang runne nang chu Hera ki gim ne keliakeu lau, Hera sam gene rang aibe gum ze, pa ne pe gu angelme lang ai lu ze nang chu ’nripat kai gu lei la de lau. Acheu ze, Jisu du acheu duai de lei. Chize, literally, ’mpuakeu na chai gu deibe chikabe ge ’mpuakeu lau, tinggîm angelme chu rei lau, chu ’nria laube, ’nri gap kai gu lei seu kau mak sui. Chize tei kedat kai ni kau. Nang dage poison leibe chika lu poison bottle tei lu wang a, chu, nang a Hera du kanum kau da sak tu. Hera ne sia rabe lei i ra tew bui lei ze. Sak tu, webe nang poison lei chika lu sak kai de na, nang chika lu sak kau da chai lei chai u sui. Chi mak ge, ngau mak ge, tew mai mau sak kai mau bei lei, Hera nang chu ’nripat kai bui lei seu gu sung. Nang Hera du pedeu bam ra kau mak ge sui. Hera du test tew bam ra kau mak kau. Kane Satan ne chi Hera du test tew bambe lu nei bei da ga, Jisu du ’nchangbe, Hera na du ’nsangbe, pa seu duai lu lei. Satan ne quote tewbe ze, ketuabe leu riaskui kat gu pedum 11, 12 ge rabe. Tinggîm angelme ne nang chu rei gu lei rang ai beibe sam ze tei lu ze Jisu du, ki phung gîm ne ’mpuakeu du, tinggîm angelme ne nang chu pua dai du chai, duai de lei ni. Dege Jisu ne Satan tat ti lau seu mak lei. Kane Hera sam ka'nzeibe pe kia kak tew lu da ga, Hera sam ka'nzeibe ne pa ne kak dai de lei. It is written, Hera sam ge raw ai lamui lei, You must not test the Lord your God. Nang wang nang Rapeu du nang pedeu ra mak lei ze raw ai la lei seu ze Jisu ne Satan du kak pei de lei. Chigum ze namai anui lei ze ka'nzeibe ze chi la leu na, ka'nzeibe ne mi kia kak tew lu lung la leu di na, duai wang luage ka'nzeibe de ne anai kak kaibe. Ka'nzeibe Hera sam ne anai kak kaibe ze, anai du duai ra kame lei ze duai chi la kau lei. Kane anai ne ka'nzeibe chi mak la leu na duai seu kela di kau. Acheube dege ka'nzeibe ze mi kia kak tew ze chi a rai lu lau, lu a rai lu lau seube rang de lei. Ai ka'nzeibe zene stability, ngin keu mak, mirang ga keu mak ze, sa bam ngam ra hangge pumchi pei kau. Tewtat bam ngam ra hangge pumchi pei lei. Sipai hangkat pa herei puâ kaibe luage, pe kia kak helui hiak kai za, tatpat kai zene pe ni ’nzu ra ka zu dai, zu dai bam gu lei. Chirun mak ge pe kia ge kenu ramme gum ze, hekie lei ze pe kia ge kai gu da. Zai chipau zene pe ni kaheluibe zene, pechu disturb tew di ze, pa hela tat sia du lei. Meramme riâ chang lak ke lei. Meramme tat pak riâ pa ngam lak ka. Meramme sap temi chai, sap zeu bam ge pa bam zeu bam chi lak ka. Telaube, nangnui lei ze hangkat lei ze chi lu lei, meni heluibe kaibe ga, kai hereu sang lei. Herua lei ze bam hereu sang lei. Chipau gum ze sipai hangkat tewbe pe kia ka ga dibe kau ha seu bam gu de lei. Chine herui sie ge stable tew makbe, peringgabe, sam tim ngam lakbe gu ringting ane, tâtew hungsang kau lei, ngam lak kau lei, herei dui lak kau lei. Hapta katbe, I Hera du nnum lei ai. Chudaibe hapta pat dai da ga, I du chi ta dai de, pat dai de. Zai, nai kat pat dai, Hera ne I kesang run lei ze saki tew. Nai kat pat dai ga, Hera lei ze chu ngai di ni mei za. Medage situation chang ai dai bei da ga. Zai nai kat pat dai da ga, hemui tewbe ze, ’nzei mak lei ze sa bam. Kane, nai kat pat dai da ga, ai, mâ bam serious tewbe du mak lei ze, nai ning cha lai lu bam dai. Chi de lei ka'nzeibe gabe gu ringting ze. Ka'nzeibe gabe ringting ane, medage kakelibe, nai kat gu tewbe kelibe, keli gu keu keu hang hang bambe ze. Ka'nzeibe ne michu tei makbe, ka'nzeibe meringting ge tei mak zene chi pat de lei. Anai dage, nai kat melungsui cham, nai kat cham, nai kat cham bam di na, anai herei dui lak ka. Chigum ze ka'nzeibe ze anai du, anai ringting ge rule tew mak pei lei kaseube ze, anai chi lu bui lei. James perok 1 gu pedum 6 gene 8 ge. Milung sap makbe kau, ’nnum ka'nsiabe kau, ning kategeibe kau du ane, songkling gu hedui kakesuakbe hangge tei da lei. Local gene piau wang gu, lungbup kau nai kat tene, nai kat tene gei ga la leu dai. Raki tat du ning dau ta di, kelum du kelum nei ta di. Aseube ze, kekeu hang hangbe, pat pat kekeube, chigumbe kau du na lei. Anui herui gu hereitewbe ge, mau kansuibe, Zai anui du ’mpui zu mau ka'nsuibe dibe kat ze, anui kaningbe nai, Hera gu ka'nzeibe kakge, anui tew mau ka'nsuibe ramme, zai ning mau ka'nsuibe ramme bam de lei. Zina kekiebe ne, my feeling is the final authority. A lungge I ning patbe, ning taube, I kaningbe ze, ka'nzeibe de lei. Seu ze, lu ai lu ze, chipau ge sui ra hangge kadi di lei. I a ’ntak ku de lei, mâ hang du giebe ga de lei, aseu rang lei. Kane Hera sam ne, Keraibe Korinth perak 6 gu pedum 20 gene rang ze, nang chu ne pemi ne lui lube de lei. That means, pemi hung kau lei. Jisu zai mi ne nang chu lui lu kau de lei. Anui ne kaningbe lei ze kesang de lei, kesang sing ze meipum anai ne ning patbe ramme de lei. Kane anai kaningbe leine ge ngeu ai dau la lei. Anai ne hênam, anai chî makbe bamme tat kai zene, nam kami chî mak zing bam da, ndailia tingpeimi, ndailia tingrimmi chi ta da, tingbia tingtu chi ta da. Chi ta dibe luage anai ne anai ’nnum tui gene, aliame tingpei lau lei, tat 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 bi lu ze ngau dame tat bam lau gui. Sa chi la, naimik ngau ta da sa. Kaseube gum ze, anai, alia tingpei da, alia tingrim da, tingbia tingtu da, chi kam mau lei na compass, direction pei peu ze tei ra hang kam nang lei. Chipau gum ze, anai ne kaningbe pelang kat. Zai Hera sam ka'nzeibe ne anai du keteibe pelang kat. Anai kaningbe ne hekap kai ra hang dau lakbe. Hera sam ka'nzeibe ge ngeu lu ze tat ra kaseube ze kanang ze ai de lei. Chiziegene anai kaningbe ze ne compass de lei. Ai anai du zuaibe de lei seu ze tat kai di se lau. Kane Hera sam gene ndaigum sing rang lau seube ze kathai ’nchuk kai lu ze Hera sam sui ra hangge anai tew ke lei kaseube ze I kiam mai lei. Zai ka'nzeibe aize, anai pei ge chi aibe runne dau la rei lei, anai lungme lu ra de lei. Ka'nzeibe ze gualui ra de lei. Aseu mak na herui gu herei ze ngam lak ta zeu ze anui du rang de lei. Hela paî runne ka'nzeibe tew lu pelungme ’nzei ma bam di na, anui herui sie ge ka'nzeibe gu mekiak kak gene kakai mak rei de lei kaseube ze anui chi ra de lei. Ka'nzeibe ze anai mui anai sam gene mekiak kak tew lu luigum ze sa du sa pat ra hangge chang de lei. Ephesi peruak 4 gu pedum 25 ge aseu rang lei. Kaheratbe kechuabe ze nangnui gene lutuang di lau. Nangnui hangtewbe na hangkatne hangkat chu mekining kirei kikang du ka'nzeibe ne kekat chu ’mpau lau ze aseu rang lei. Chibe ziegene namai anui Christian tew de lei bam leu su herat sa mak ra. Kane Christian tewbe ringting seube ze Hera gu ziemmename changbe ringting kaseube ringting ze michu ’nnum tewdaube samsa ra, michu ’nnum tewdaube ringting lung ra aize de lei. Aigene rangbe ze mâ rasam kai sua mak ra, meramme rasam du ’nzi rua bam mak ra, siabe bei leu du sa bam su, zai ziemmena du mi gu ziemmena tew ra hang, mikiakna tew ra hang ze ziemmena du chuanrui ze manipulating, ziemmena du teikanrakbe tak ramme, chigum ramme ze tew mak ra lei. Zai anui chî makbe ze chîbe zai du tew ku mak, chî mak na chî mak lei ’nchi chiak kaibe. I du I chî mak na chî mak lei ’nchi chiak kai tau. Anui tâtewbe bam ge, tatkaibe bam ge, anui ka'nzeibe aize practice tew ra da, tew heli ra da. Pelama anui ringting gu tâtewbe bam dai dai ge tatkai bam leine ge Khrista ne pa ’mpaupeu chang bambe luigum ze, Khrista ze pa ’mpaupeu lei, a gu tâ bam du pa ne pa ’mpaupeu lei kaseube lungsui pung lu ze ka'nzeibe tew bam ra de lei. Zai anui herua tatpe lu lei ze ka'nzeibe ze tew bam ra de lei. Tewlaube ze herua wangbe lu du Khrista ne pa ’mpaupeu tew ze chu ngua la lei seube ze ning tau lu ze tat bam ra de lei. Zai anui social media ge du gut dezaine, anui a social media da, herai le sa dau gui le kaseube, a politics da ze herai le sa dau gui le kaseube lungsui pung mak ge ka'nzeibe tew de lei. Ka'nzeibe, a politics ge du Hera ne pa ’mpaupeu rei. Tewlaube ze politics ze Hera gu policy. Hera ne anui gu welfare hangge politics ’ndam mai kau. Politics bam ra hang tew ai kau. Chibe ziegene chi politics ge du herat gu game de seu ze lu ai kam su. Herat gu game de lei ning de na nang ne ning mau de lei. Zene politics ge ze be zai social media ga be zai ’ndaikau kau ge nang tatkaibe tewbe leine ge Hera ne pa ’mpaupeu de, tâ ’mpaupeu de, tatkaibe bam gu pa ’mpaupeu de kaseube ze lu ai ra de lei. Aseu lu ze ka'nzeibe tew ra de lei, ka'nzeibe sa ra de lei, ka'nzeibe lui lung ra de lei. Zai anui gu identity lei ze ka'nzeibe pi ra de lei. Satan ne anui du dui hang ma ze, nang a failure, nang a ’ntak ku kau me, tew ngam lak ti kau me, nang a pechâng lungwang dai rabe hang le kaheguibe gabe ziemmena de me, nang a mâ hang du gie kau mak ke me, nang a keli dai ta de ’nta de. Aseu lei, chipau lungsui ze anai lungsui ge anai gu feeling gene patpat de lei. Chang lak ke lei, lun dai ra ta lei, tingki ra de lei, suai de lei, dau lak ke lei. Kaseube ram ze anai dage pat de lei. Kane, chipau anai gu achievement anai tew lube, anai fail tew dibe ziene, Hera anai du lu ta de lei seu mak lei. Ka'nzeibe anai tew dai chi lak de lei seu mak lei. Anui gu identity, anui lui chî changbe zane, Khrista gene changbe ziegene, anui aize Khrista dagene ringbe kau lei, lungbe kau lei kaseube anui chî lu ze, anui mirang kaseube lei. Khrista gene anui ze mâ thauki hangchak kai makbe ga de lei, anui ze pemi hungbe kam de lei, seu ze rang lei. Chigum ze, anui teureime ne, anui gu tat tibe ringting ne mâ koi wang lu ze, nang a gum kau, gum kau, gum kau ze, michu, miran tew ngga ra, milung tew mui ra, mikarui ning pat lu ze, misie chai rabe dau zene, I Khrista ge tew rechi lume lei seu ze, ning lu ze miran tew nchi ze, anui ka'nzeibe ge sap gu ra de lei. Zai ka'nzeibe aizene, anui du bam zeu ne bam ra hang pei bam mak ku lei. Tewlaube ze ka'nzeibe zene, anui gu hemui ramme du ralia gu lei. Chi ralia pat pe luage, anai ze, chi ai lu ze, ning tau dai lu ze, misie chai mak ra, kane chipau ze, Hera suage mi mau ndu pat mak rei leibe, ka'nzeibe zene anai du rang ai lei. Traffic light ge nang pat zaine, light ge pe sau a lau ku lei. Nang ne sau mak kanzut la rei tat ku lei, tat dau gu lei lu du nang chize hingde tew pang de lei, hezai tew pang de lei. Chipau gum ze herasam ne anai du ka'nzeibe ne, sau rabe nchui, gebe, tat rabe nchui, ndiak pat seu ze pei bam dau gu lei. Chige ze pi lu ze anai hekuâ pheu di ze ne, ka'nzeibe ge anai tat de lei. Chipau ka'nzeibe herasam pi lu ze, anai tat di ze, ne lei ze ka'nzeibe tewbe chang de lei. Acheu di ze anai herei le dui u de lei. Zai ka'nzeibe tâtewbe ze, kechei luilung tewbe, kechei luilung tew ze, ka'nzeibe tew ra lei. Daigum tak tew ze anui ka'nzeibe gu mikiak ka ka ra lau na, nai nsang ne herasam kia ra. Nai nsang ne herasam kedat ze kethai ra. Zai Hera kuâ ngking ra herasam kiabe gene. Zai anui kelum ze bam ra. Zai lungsangtewbe anui ze tewheli bam ra. Mi mau bam zai tew maube sui, ai mau da kaseube ze nchi chiak ze pat ra. Zai miramme du sabe, katelumbe, katingchiambe, kakechum ramme za anui tew mak ra. Anui ka'nzeibe kaseube ze, ka'nzeibe kuâ ze, ka'nzeibe ne rangbe, ka'nzeibe ze anui pheu ra. Zene namai gene rang aibe ne, nang kiak kak ze, kaksang kak lu a lui hiak tu bam dau gu lei. Zene mâ kangtip kai ke lei. Kathai nchu kai ke lei, taigun nchu kai ke lei. Mirunne michu namai nâlangbe question tew rabe zane, I herasam zai ze, Hera gu ka'nzeibe ge lung la mei. Keduaibe wangbe luage I sap lu bui de mei za. Kechabe wangbe ge I sap lu, sap da lu bui de mei za. Zena kieme ne ka'nzeibe de lei herasam du nggi lu ze tat ti leu du I herasam ge sap bam ra de mei. A hang mâ du gie ta di ze herum de rabe leu du, herumbe chui lu du ka'nzeibe de na I a sap ra de lei seu gu mei. Nang tâtew bamme ze mau de leibe nang chigap kai de zene, I â ne mau de lei ze nang du pat lu bui de mei. Zai mau de lei ze nang runne nang su lu a lu bui de mei. Aipau ze anai tew a lu ze, ka'nzeibe gu mikiak kak ze kangtip kai lu ze, anai herui sie gu hereitewbe, herei ze dui himchang ra hangge, nai nsang ne herasam kathai ze taigu ke lei seube rang ai lei. Wang daibe mai gene, anui heki nsam dai rabe, katelingbe gu migachop, the breastplate of righteousness. Aize anui pie nsam dai ra de lei. Ngking ai lu, seu ai lu, lu tei lu, me tewbe na reige, Hera ne hingnam gai zai tew ntip kaibe peichang di lau.